maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel, Seigneur. Alléluia. Plénitude de ma joie. Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Adviennent de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Plénitude de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères et de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Plénitude de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Plénitude de ma joie. Alléluia. Dieu notre Père, amour puissant, Dieu de tendresse et de bonté, tu es la source révélée, de même cœur nous te chantons. Dieu notre Père, amour puissant, Dieu de tendresse et de bonté, tu es la source révélée, d'un même cœur nous te chantons. Fils du Très-Haut, Jésus vivant, Christ est Seigneur de l'univers, à toi le monde est relevé, d'un même cœur nous te chantons. Souffle de paix, Esprit de Dieu, flamme qui brûle en toute vie, dont merveilleux tu nous unis, d'un même cœur nous te chantons. Dieu Trinité, louange à toi, que soit béni ton nom très saint, Dieu qui était, qui est, qui vient, d'un même cœur nous te chantons. Psaume 41. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait, le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Comme l'envie d'une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir
de mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. À lui les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. L'éveil du Jourdain et le Hermon, à toi humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Mais au Seigneur accordé, le jour s'agosse, et la nuit que son chant avec moi, crie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, au ruisselle de lait et de miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais, je méditais, mon esprit défaillait. Tu me tenais les paupières de mes yeux, j'étais tombé, je ne pouvais parler. Je pensais aux jours d'autrefois, et à l'année séculaire me souvenait. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée à droite et très haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure de toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille,
tu fis savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les autres virent Dieu, les autres virent se tournèrent. Les abîmes aussi s'agitèrent, les nuées déversèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, tes flèches aussi filèrent. Voix de son tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait, tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nul ne les connut. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Cantique de Judith, page 258. Par nos chants célébrons le Seigneur, chantons pour notre Dieu un chant nouveau. Seigneur, tu es grand et glorieux, admirable de force et invincible. Que le ciel de ta création tout entière. Un mot de toi et c'est fait, tu envoies ton souffle et cela existe. Nul ne résiste à ta parole. Si la base des montagnes roule avec les eaux, si les rochers devant ta face fondent comme le cire. À ceux qui te craignent, tu restes favorable. Certes, c'est bien peu qu'un sacrifice de bonne odeur, et moins encore la graisse qu'on offre en holocauste. Mais qui craint le Seigneur toujours sera grand. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour son salut, racontez au païen sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire, puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'onation, portez la nuit,
allait dire chez les païens Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres des forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Louez le nom du Seigneur, car il a fait des merveilles. De saint Augustin au IVe siècle. La moisson du Seigneur. Le Christ était rempli d'ardeur pour son œuvre et il se disposait à envoyer des ouvriers. Il va donc envoyer des moissonneurs. Il est bien vrai le proverbe « L'un sème, l'autre moissonne ». Je vous ai envoyé moissonner là où vous n'avez pas pris de peine. D'autres ont pris de la peine, et vous, vous profitez de leurs travaux. Quoi donc? A-t-il envoyé des moissonneurs sans envoyer des semeurs? Ou a-t-il envoyé des moissonneurs là où d'autres avaient déjà travaillé? Car là où leur travail s'était dépensé, les semailles avaient été faites, et ce qui avait été semé désormais était mûr et réclamait la faux et le fléau. Où donc les moissonneurs devaient-ils être envoyés? Là où déjà les prophètes avaient prêché, car ils étaient eux-mêmes les semeurs. D'autres ont semé, et vous, vous profitez de leurs travaux. Quels sont ceux qui ont ainsi travaillé? Abraham, Isaac, Jacob. Lisez le récit de leurs travaux. Dans tous leurs travaux se trouve une prophétie du Christ. Ils ont donc été des semeurs. Quant à Moïse, aux autres patriarches, à tous les prophètes, que n'ont-ils pas supporté dans le froid au temps où ils semaient? En Judée, par conséquent, la moisson était déjà prête. Et l'on comprend que la moisson était mûre à l'heure où tant de milliers d'hommes apportaient le prix de leurs biens, le déposaient aux pieds des apôtres et déchargeant leurs épaules des fardeaux du siècle, se mettaient à suivre le Christ Seigneur. La moisson était vraiment arrivée à maturité. Qu'en est-il résulté? De cette moisson, quelques grains ont été retirés, ils ont ensemencé l'univers, et voici que se lève une autre moisson, destinée à être recueillie à la fin des siècles. C'est de cette moisson qu'il est écrit « Ceux qui sèment dans les larmes moissonneront dans la joie ».
donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. On présenta à Jésus un possédé qui était muet. Lorsque le démon eut été expulsé, le muet se mit à parler. La foule fut dans l'admiration et elle disait « Jamais rien de pareil ne s'est vu en Israël ». Mais les pharisiens disaient « C'est par le chef des démons qu'il expulse les démons ». Jésus parcourait toutes les villes et tous les villages, enseignant dans leurs synagogues, proclamant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité. Voyant les foules, il eut pitié d'elles, parce qu'elles étaient fatiguées et abattues, comme des brebis sans berger. Il dit alors à ses disciples, « La moisson est abondante et les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous donner l'affranchir de crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, en pitié de nous. Seigneur, regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église.
Tu es le bon pasteur qui prend soin de ses brebis. Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous